NATO 70 yaşında. 1949 senesi aprelniñ dörtünde bağlaşımnıñ ilk 12 azası Sovet Birligine qarşı turacaq arbiy-siyasiy birleşmeniñ meydanğa ketirilüvi aqqında añlaşma imzaladı. Yıldönümi munasebeti ile ötkerilecek tedbirler Washingtonda olacaq, aynı bu yerde 70 yıl evelsi añlaşma imzalanılğan edi. Bugün Şimal Atlantik Şurasınıñ aza memleketleri tışqı işler nazirleriniñ iştiraginen toplaşuvı olıp keçecek. Oturışnıñ başında Rusiyeniñ başqa memleketlerge dair tecavuzı muzakere etilecek. Time and again, Europe and North America Avropa ve Şimaliy Amerika beraberlikte bir bayraq ile tek bir şey içün hızmet ete edi, azatlıq ve demokratiya. Sovet Birligine qarşı tura edi ve Ğarbiy Balkanlarğa turğunlıq şartlarını yarata edi. Irqa ve Afganistanda terrorcılıqqa qarşı köstere edi. Ale daa evelden bilinmeycek vaqialarğa baqıp, birlikte areket etmege devam etemiz, mudafaağa yatırımlar yapamız, ittifaqımıznı yañartamız.